C'est une heureuse et grande révolution qui se prépare. Et l'on peut tout attendre d'un si collectif élan. Jamais la nation ne prit un effort aussi grand. Ne réprimons pas en nous ce noble mouvement. Partageons la gloire de la plus belle époque de notre histoire. Mes amis, que le public soit notre joie. Cependant, ce qui fonde l'espérance de tous semble consterner un petit nombre de citoyens qui suspectent, désapprouvent, méprisent, affligent et repoussent. Et pourraient nuire à cette unité de principes humains, de volonté fraternelle sans qui rien de bon ne se fait. Mes amis, que public soit notre joie. Noblesse et clergé qui prétendaient nous figurer à la nation. Leur droit crochet aux monarchies, c'est notre nombre qui va les renverser. Pourtant, au milieu de tous ces privilèges qui tombent et s'évanouissent, certains osent aller seuls et trahissant la commune cause. Ou mes concitoyens, est-ce bien sérieux de fuir qu'on s'unisse les peuples? Mes amis, que public soit notre joie. Pas d'indigne maxime qui nous sépare de la chose publique. Qu'un véritable intérêt, oui, c'est le bien de tous. Nos délégués unissent leur lumière afin que naisse l'esprit public. Il n'est qu'un ennemi, c'est l'ambition qui se divise. Il n'est qu'un vœu, c'est le concert des énergies et des passions. Mes amis, que public soit notre joie. Mes amis, que public soit notre joie.